kalong kenika jika kepor mentang iba pajba la dawai ke kongres bahkan wan biang hakabor sisian amar ba pur kiriu kamtam kiriu tumen kiriu rangba ki ong ba hakapor besar kongres kam judan ke iru kurang kasuk kesain berkata terter ketahi ke bangidan jikermen singi namar makiru kila sedang matip bapleng hakapor mensua kabiang kesain kalong untuk hari hakini ki sipos nam ki bamentala jandap sipos nam ki bayat ki sibun ki kam ki ba kam tam nak kaliang jok sorkar ko pai ba ngapai das ngutanam ki kum nong ra jonga hakani ki election kalong be ki mat rekam jong ka parti nak kaliang ka parti kongres jungi ni ong bangin ai ke jingeda in ai ke jingeda bat in ai ru ke jing penbah kiwi ki sain perkat ki ong bangin warra ya ke jingkela mengipat ngin warra ya ke jingeda banyada ya ke district council ngidang don kam ya ke district council banlang penklain bat banlang penbah kumbala keren lagi nong yalam jungi kumba pian sim bat kiwi ki baka sik sidul ke bangin nang perskem susu kamtam hak bede berkabor jong rong basnom bat kiwi ki bentar ki ba ke district council kandang ai bor susu ya ke bor ya ki rong basnom bagi ban sensyar namar bakat kum ka kernit ke ban rio mo kata ka sik sidul ke bangi ong la ai bor ya ke district council ban jid yusim la ai bor yusim ban jid ya ki rong basnom ki sordar mo don ki bang sordar don ki ong baong rong basnom ngin sim ki rong basnom te yakini ki bentang apet idang don kam sibut susu ban pengklain anda habangi kongres nginwan hakabor batas kasawa bro saudong ban ngin job bun sit keren pi mal hakani kalau don gitu ke jingong bahkan don ka amendment man amend ya ka siksidu ke mangi patera ke naka parti kongres tengi don gi MDC ki bayidan hantu te ngiong runglang sepo ban pet yo ki put nalang ngomong mo tim jenis tayo ki hadir bala sutu ba ki klem pen kelasu ki klem amem su tengi ngong mi no te kelakut ditang kata kun persa ya kalog jong MLA berkumju ru ya ukertong uba UMDC upendiang te hadu kan no try kan tansuk epi bapin penlim yakini arngot ngamtip adu mentak kan ngut ki kandidat habang apet bentan ngidang don kang riungut sengin don nyau ngaya kun di boro ya kejingile ki kum no bo kunta ka surpra ka MP election bat ka district council election galai fair bak haka MP election upat ba lese umya kendu marmet batu kandidat tenrei haka MDC election pada bun ki pat ba ki bala ye kendu marmet haka jingi trekam tadi kata ki pat ba ki kam sengujan haka MP election tinggi ki pat ba ki but ni ai blai ladap rega tu ko ladap kala dap mentangin hap stak mai